Witam. Siemanko, z tej strony Bonkol i Mikołaj. Witamy was gorąco. Siema w ogóle Mikołaj, co tam? Cześć Dawid, no co tam? No Star Warsy, no. No Star Warsy, moi drodzy, no mamy 4 dni, moi drodzy, bite 4 dni testów, nawet przed weekendem o dziwo, nie? Kurczę, ci powiem, to no, odpalili. Do nas to i tak trochę mało, bo my na weekend niedostępni, że tak powiem. No niestety, ale No. nagrywamy dzisiaj, nagramy sobie tak, moi drodzy, nagramy sobie teraz koopa, pokażemy wam, że da się bardzo fajnie, przyjemnie grać w takim koopie w 2 osoby. Tak. A następnie zagramy multi, jeżeli wejdziemy, bo były małe problemy, Ale wiadomo już jak to powinno jest. być wszystko w porządku, I tak bo... jestem pełen podziwu, że te serwery wszystko wytrzymały i tak dalej. Moi drodzy, to jest Star Wars Battlefront. Tak. I cóż, ja mówię od razu z ręką na sercu, Battlefrontów. Star Warsów to ja w ogóle praktycznie nie oglądałem, raz w życiu może. Nie jestem fanem, ale rozumiem osoby, które po prostu fascynują się. Ale chciałem wypróbować dzisiaj właśnie tę grę. I lecimy, zapisz nas do koopa. Już. No i ja mam tak samo, bo ja filmów nigdy nic, ale grałem parę lat temu w grę Jedi Academy. Jedną z tych pierwszych takich, a tutaj możemy poziom tylko normal sobie wybrać w becie. Jednym z tych takich starszych Star Warsów, no z tym nie miałem nic wspólnego, ale też no nie jestem znawcą tematu, także tutaj na pewno nas ominie dość sporo z takich smaczków i ciekawostek, ale... Ale pokażemy wam, skupimy się typowo na jakiejś mechanice, na silniku Dokładnie. i na grafice, bo na tym się znamy. Tak. Więc moi drodzy, nie będziemy przewijać tego intra, nie? Nie, tutaj Okej, możesz, to start. możesz sobie broń wybrać na początku? Ja nie mam co wybierać za bardzo, Aha, więc... dobra. No to Przypominam, to jedziemy. jest tryb kooperacji, tak jak widzicie. Coś tutaj się stało. Murzyn leży. Murzyn o dziwo jeszcze żyje. Moi drodzy, hey, let's go. To ty będziesz tą kobietą chyba, co? Nie wiem, zobaczymy. Statki. Jak widzicie, szaleństwo, wychodzą. Jak oni się nazywają? Stormtrooperzy, tak? Stormtroopery. Grafika normalnie jak w filmie, ci powiem. Nie, grafika jest tutaj naprawdę... Tak. To jest silnik, No warto i- powiedzieć, od Battlefielda, ten sam, który w Battlefieldzie, czyli... Jak on się tam nazywał? Frostbite. Tak, Frostbite, ten Frostbite. najnowszy, 3, 4, nie wiem. Frostbite Engine, no i to wygląda, no, bella Zobacz, jest fantastico. to bardzo ładnie jak patrz, jak strzelasz, to rozwalasz te namioty, to wszystko. nie? No, jest destrukcja otoczenia, Dobra. nogi widać. Pięknie, a ja się Także- skupię na strzelaniu, moi drodzy. Jak widzicie, Dobra. na początku jest to bardzo proste. Może ja powiem coś o swojej postaci, bo nie wiem, czy ty masz takie same Ja bronie. muszę Mianowicie, sobie ja mam go jakąś zgłosić. broń, moi drodzy, tutaj na jedynce. Dodatkowo mamy wyrzutnię granatów, którą Tak. zaraz wam pokażę. A, i jest coś takiego. Nie ma tutaj amunicji, tylko jest przegrzanie. Jeżeli zbyt długo utrzymujemy ogień ciągły, no to musimy poczekać, aż nam się po prostu ostudzi lufa. Dodatkowo, moi drodzy, jakkolwiek to brzmiało z tą lufą, tutaj mamy wyrzutnik. Właśnie, zapomniałem wam pokazać Jetpack. jetpacka. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. I jeszcze teraz najpiękniejsza rzecz jest taka, że z trzeciej osoby gra wygląda naprawdę świetnie. I mi się wydaje, że właśnie tak powinno się grać z trzeciej osoby. Ja tutaj wyrzutnie tych granatów zaserwuję. I teraz Skoczę. headshot. W ogóle człowiek żaba nami kieruje cały czas. Smutna żaba. To jest człowiek it's a trap, żaba it's a trap. No, aha, no i jeszcze na V walimy kolbą, Tak tradycyjnie, jest, tak. w ten sposób. Można kucać, można skakać, widać nogi, co jest ważne. Idziemy do tego miejsca pierwszego. Idziemy. Musimy do tej Ja kapsuły się odbiłem przejść. fajnie. Może przejdziemy do kapsuły. Tak. I cóż, moi drodzy, pamiętajcie, testy są, bodajże wrzucę to jutro, czyli w piątek, bo nagrywamy to w czwartek wieczorem, późno. Jeżeli zobaczycie to w piątek, to pamiętajcie, że jeszcze macie 3 dni niespełna na wytestowanie, gra waż 10 giga, Prawie na 11, Originie, 10,8. każdy ma dostęp, to jest open beta. Tak. Premiera kiedy jest? Za miesiąc? Mniej więcej za miesiąc bodaj. Mhm. No i to jest taki tryb typowo z innych, w większości gier ten tryb się nazywa Horda, czyli po prostu my się bronimy w dwójkę przed Wave'y, falami nie? przeciwników. No, fale i... I co teraz jeszcze chcę powiedzieć, bo zebrałem przed chwilą taką znajdźkę, to jest charge, tak zwany ładunek, i teraz mi się broń pod numerem 2 odblokowała, mianowicie tyle ile mam ładunków, tyle razy mogę nią strzelać, a ona jest bardzo dobra na pojazdy, to widzowie nam podpowiedzieli, że pojazdy bardzo dużo Tak. obrażeń otrzymują wtedy. My czekamy, aż to się tutaj wszystko, nie wiem, uzbroi, załaduje, no idzie tam budynek, już mech. znaczy budynek, kurczę. O, Dobra, ja go idzie, tu ja wam obczepię. pokażę jak wyglądają tutaj Dub. pojazdy. Ja mam jeden charge. Ło, Ja biję teraz właśnie tą Kurde. bronią z tym a ładunkiem. fajnie, że on za mną poszedł. Spoko, odwracaj uwagę, to najwyżej skacz szybko. No.
Jak widzicie, bardzo ładnie można z tym jetpackiem tutaj działać. To mi się bardzo podoba. Ja będę strzelał z wyrzutni granatów, Ja bo on też wtedy mu bardzo przywalę. dużo otrzymuje. O, wow. 70% życia mam. No, zaraz powinno Zabijemy. być... aż mi się przegrzała ta. Dobra, poszedł. Aha, i jak się przeładowywuje broń, to jest taki moment, na początku schodzą takie kreski. Jak się wstrzelisz, to bodaj przeładujesz szybciej. Ją mi się jeszcze nie udało ani razu. Aha, rozumiem. Zobaczcie otoczenie, mi się to bardzo podoba. W tle się wszystko tutaj naprawdę dzieje, jak na No, bitwie. jest tam statki, się pierą. Tak, możemy tam strzelać, ale nic nie dzieje. On nam teraz coś mówi, że jakaś... Co on nam pokazał w tym momencie? Kucanie? Można kucać. Czekaj, czy tu można się czołgać? Nie, czołgać nie można się. Nie, ale można tak po kucaku iść. O, ja mam wieżyczkę teraz na przykład do rozłożenia. Ja nie I mam ją jeszcze powiedzmy wieżyczki, rozłożę ale mogę tutaj tutaj, charge. o. A czekaj, mogę zebrać coś. No i wieżyczka, Turet. jak to wieżyczka? Szczylo. Szczylo. Dokładnie, ja też wieżyczkę Ło. sobie ustawię. O, tutaj Ktoś- też wieżyczkę ustawię. ktoś mnie A, pociągnął. idą tutaj kanionem. Tylko ten turet ustawiłem na odwrót, wiesz? Chyba, że Aha. on jest 360. Nie, one no chyba 180 stopni, albo nie No to nie grałem w Team Fortress chyba, wiesz? Chyba nie. Dobra. Gdzie oni nas strzelają? A tutaj, a on w ogóle się do połowy O. wpadł w ziemię. Dokładnie. W ogóle ci powiem, widok z przybliżenia z trzeciej osoby jest fajny, ale z pierwszej osoby to bardzo ładnie wygląda ten celownik. Tak, tak. Mhm. Co teraz musimy iść? Musimy iść do innego punktu z tego co widzę. Tak czy nie? Znaczy tam jest ten. To jest chyba jakieś doładowanie, czy coś takiego. Nie, czekaj. Tam O, jest lecą. tylko doładowanie? Tak mi się wydaje. Dobra, 4. fala zrobiona. I teraz będziemy musieli się gdzieś przesunąć. Ja troszkę muzyczkę, moi drodzy, tutaj ściszyłem i ustawienia graficzne w tym momencie w ogóle nie są ustawiane przeze mnie. One tak jak się tą grę odpaliło, ona automatycznie wykrywa. Przyznam się, że 60 FPS-ów tutaj nie ma podczas nagrywania, bo po prostu nie chciałem zmieniać tego, bo po prostu to pięknie wygląda, jak obrazek, nie? No ja muszę powiedzieć, że jeżeli ktoś się przestraszył wymagań sprzętowych, to lepiej, żeby sobie tą betę ściągnął i przetestował, bo gra jest optymalizowana naprawdę dobrze i przynajmniej u mnie to śmiga lepiej jak Battlefield 4 na przykład. Dokładnie, zdecydowanie lepiej. A wygląda, no wygląda ślicznie. No, tak, Jakość ale bardzo tekstu filmowo, i bardzo. oświetlenie, tutaj ta destrukcja otoczenia taka drobna, no piękne to jest po prostu. No, mi się to bardzo podoba. W ogóle, no ten silnik po prostu jest na tyle dobry, że postacie też się ładnie poruszają, jak biegają, Tak, że tak, to nie tak. są takie kłody drewna, nie? Dobra, musimy iść bodajże do drugiego miejsca. Tu jest jakieś serduszko, zbiorę. Aha, Dobra, Extra Life. Extra Life. No, czy tutaj Co na te tym, namioty? na tym poziomie, co my gramy, to jest łatwe, nie? No, ale nie tak, można tak. w becie wybrać wyższego poziomu, niestety, także z tym do Mhm. pełnej trzeba poczekać. To idziemy do następnego miejsca, co? Idziemy. To jest Climb the Pod. Idziemy. Jak widzicie, to latanie jest naprawdę cudowne, to mi się bardzo podoba. Taka mała pierdoła, ale faktycznie. A cieszy. Ja już uzbrajam. Braj. I tu, o, idą od dołu. O nie, pojazd. Dobra, słuchaj, ja biorę granatami. Dobra. Oni teraz mają te takie bańki. Moi drodzy, ja się ochronne. nie znam. Nie wiem jak ten pojazd się nazywa w grze. One mają swoje nazwy. Ja się nie znam, dlatego nie posługuję się tutaj terminologią, bo nie chcę wyjść na takiego gościa, który się wymądrza, a nie mam czym się wymądrzać. No, ani ja. Traktuję właśnie Star Wars Battlefront typowo jako strzelankę, którą chcę wypróbować. Ale to dobrze, nie? Z jednej strony to dobrze, Tak, bo nie traktuję oceniamy- tego w ten no sposób, że właśnie. jestem fanem i powiem i tak, że ona jest świetna, chociaż będzie skopana, nie? Dlatego my to myślę podejdziemy do tego jak najbardziej obiektywnie, bez uprzedzeń i bez fanboystwa też. Jebie. No niestety często jest tak, że jeżeli jest gra zrobiona na podstawie jakiegoś filmu, bajki, komiksu, to fani po prostu mówią, że ona jest świetna, dają ją 10 na 10, A bardzo często takie gry są słabe strasznie. Mhm. Słuchaj, to co my zrobiliśmy? Czy my w tym odcinku jeszcze jeden zrobimy ten? Czy Możemy zrobić jeszcze No to jedną. robimy, continue. Dobra. To lecimy, moi drodzy, nie będziemy przerywać. Czyli replay, nie? Replay, okej. A, czyli to samo zrobimy znowu? A co, multi jeszcze? Ale nie, czy to jest wszystko, czy To my... jest bo z teraz- tego, z koopa to jest tylko tutaj jedna mapa do niego. Aha, ale my nie pójdziemy do jakiegoś kolejnego poziomu. Nie.
No jest... nie, tylko ta jedna mapa tutaj, te 6 fal, to jest wszystko, rozumiem. co jest w Czyli becie. to jest, tak jak powiedziałeś, to jest typowo No, taki defense, nie? Tak, Dobrze. No to myślę, że to jest najwyższy czas, żeby zakończyć. No, w tym momencie. Tu jeszcze wam pokażę te bronie, których nie wybierałem na początku. Jak widzicie, mamy różnorodność. Ten Blazer Pistol wygląda dosyć... No, on ma tą końcóweczkę taką troszkę... Anal plug. To właśnie, taką jak te nowe kosy w CS-ie. No a pozostałe rzeczy, jak widzicie, tutaj mamy blaster rifle, blaster i tak dalej. Dobrze. No to cóż, moi drodzy, ja wam dziękuję bardzo. Ja również. I widzimy się w kolejnym materiale. Idziemy z Mikołajem nagrywać multi. Mam nadzieję, że gdzieś trafimy na jakiś pusty serwer i zobaczycie. Cześć! Trzymajcie się.